Ibu jagi nguningayang antuk ulangan minggu depan. Alit-alit mangda sayaga melajah lan ngapalang materi sané sampun Ibu share. Adi becat ulangan, tiang kondén siap né, Bu. Ajan, Bu. Tiang kondén ngerti apa? Nyak tiang cara siap sang buin injin né, Bu. Nyawab kileng-kileng kéné tiang sing ngerti apa, Ibu né. Makané melajah, Dépi. Selamat siang. Pengumuman ditujukan kepada seluruh guru. Inggih alit-alit, sampunang uyut melajah soang-soang. Ibu jagi rapat di ruang guru nggih. Suksema. Nggih, Bu. Ipang, Ipang. Nah, sing anak Ipang Iwan itu, né tegeh tuh loh, ané ngaba motor NMAX. Ganteng gati loh, sakadi Arjuna. Tiang loyang ganteng ja anak itu. Né, né, mulai gue ngomongang anak bagus ké gaé né. Eh, né malu. Anak Ipang Lima. Bagus. Tegeh, apa ini? I Ari. Nah, tuh pasti, oh. Eh, asal namu, oh, I Ari tuh nak bu medamar di carik aja tuh. Aduh, nyén sih aranné SMK tuh. Oh, Pramestiwi. Masa? Sekemen sih? Bah, bengkung né. Nguk, cek mencadang dua gati, bebengkung, meboya, beno lain. Suara ngerti main aja lu. Ih, melajah. Ngujangin melajah. Tiang nak suba dueg pasti bisa lakar jawab. Sombong, memang kita yang gak ada pikir pembelajar nih. Kamu aja no, dia aja pemilu mu, hai. Eh, aja, mani dia mah tiang melajah ya. Melajah, melajah ya, tiang sing milu. Dih, ya nanti ngajarin ragané, aduh. Sadurung ulangan. Ada né matakon, Bu, eh? Tiang, Bu, tiang kondén ngerti soal nomor 17 ané di LKS. Mimi, soal kéto sing bisa. Arah. Héni, sing dadi kéto. Nah, mun suba ngerti, da uyut. Ané kondén ngerti, dingehang ban Ibu. Suksema, Ibu. Suksema, Ibu. Suksema, Bu. Bu, soalné aluh-aluh gati, ngidemin tiang nyawab. Eh, Héni, sing dadi sombong kéto, coba periksa buin. Sing perlu, Bu, yang pasti bener kejang, 100 tuh pasti, Bu. Ayo nggih, alit-alit sareng sami dados istirahat. Suksema nggih. Suksema malih, Bu. Eh, kamu gak ngerti soalnya, oh. Oh, saja. Ada aja aku sing remedi. Aduh, yang midi, ada kan yang sing remedi. Nah, kakak engkén coba sing engkén. Mi, mara suud. Soalnya aluh-aluh gati sih. Mendek, eh, mendek. Sombong gati. Aja, pada aku lagi cai ini sombong gati. Mi, takut. TBL, TBL takut banget loh. Sing mungkin yang maan remedi, pasti yang maan 100. Alit-alit sareng sami, ring rahina mangkin Ibu jagi magiang ulangan alit-alité. Sané adané Ibu sambatang, maju ke depan nggih. Nggih, Bu. Kapertama, Nyoman Bintang, 80. Aduh, gede sing remedi. Madé Dépi, 77. Mimi, 200, suksema yang midi, yang sing remedi. Wayan Héni, 50. Mimi, adi bedik ya, Man. Ané remedi tuah Héni dogén. Ati tiang maan, Bu. Idik begede-gede nah. Men kéngkénang Ibu, Ibu ngaé 20 soal. Tuah 10 ini doang, gede bang Ibu. Mimi. Héni, banyak medamar bangké jani. Aduh, Héni, Héni. Itu nah cuma kamu disuruh gitu, hé. Kan anak dua. Oh, pasti ngidang nyawab. Pasti 100 man sih gitu. Dia jawab gitu, tiang.